Enn ansien Premie Minis, ki finn al dan plizier eleksion, donk li kone ki manier eleksion organize, li kone ki manier de toutan lakomision elektoral finn zwe enn rol vreman extraordiner, setadir ki kredibiliz nou pei kom enn pei demokratik an term deleksion, hein. E kan perdi, sa konn aksepte perdi. Bon, sa mo les sa ali, parski tou kalite rezon pe avanse pou kifer li perdi. Me antouka, kouma mo deza dir, momem, mwa, kom enn politisien, dan lepase, mo'nn gagn eleksion, mo'nn perdi eleksion, me a okenn moman mo'nn vinn dir ki eleksion inn trike. Si ou rapel, dan sirkonskripsion nimero 11, an 2005, letan, mo perdi par kelke vot. Hein? Mo mem pa dimann recount, mo aksepte le verdict de la population. Me lapopilasion, kan li al vote, li sakre sa. Nou bizin respekte sa. E non pa nou vinn, sa kou la, al koumans trouv bann invansion, oubien, seki pli grav ankor, venan de enn ansien Premie Minis, li pe koumans atak limaz mem de nou pei. Li pe atak lakomision elektoral. Li pe atak l'Electoral Supervisory Commission. Alor, ki enn zafer, mo trouv sa grav. Me mo espere li resezi li. Li ena letan. Mo espere li resezi li e li aksepte sa defet la e li get lavenir. E parlon pa pe